Sakantikon rimchaksotaimo ia gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alba na·simangna ian Miss Kameko dokgipani gimin gitalgipa update-ko na·simangna ra·bataia. Na·simang ia video-ko bon·e nibo unode name dake tale uina gita aro ma·sina gita man·genmo. Degimna ripengrang, skanggipa an·ching ian Miss Kameni gimin talatgipa video-ko niangchengna. Ia video-ko tariatna skang anga Miss Kameo namen tale sing·e ra·chengaha. Tale sing·e ra·ani ja·manosa na·simangna ia video-ko tariatenga. Miss Kameni aganani gita Miss Kameni ripengara bini birthday-ko manina gita ba bini birthday-ko cha·na gita bini nokona re·baahana. Bini nokona re·bae birthday maniemingna andi changgittamna kingking bini nokon cha·aha, ringaha, tuaha, apsan roramahamo. Apsan roramani ja·manode, anti gittamni ja·mano bia Miss Kameo sing·eba bina aganemingna noktangchina re·angaha ine agana. Uni ja·mano bia songtangchina joljol re·anggija Tura town-on sakgipin ripengrang baksa roahana, roaha dongaha. Uni ja·mano Miss Kamede kobor man·ahamo, Tura town-on rokuenga biade, ingipako kobor man·emingna bichian sing·atana phone ka·emingna, na·a songchi re·angkujama, manderang agania nang·ko, Tura town-on nang·ko nikkuengana, inemingna aganatahana. Uno aganaton Sandia minggipara jechakahana. Songoanba songona re·bajokba, songon anga sokahaba, inemingna aganatana. Indiba bide Tura town-on dongkuahana. Uni ja·mano biko exactly Tura town-on dongengkua ine ma·simingna Miss Kameni risk-on bia songchini ong·kate bini bimingon bia re·baahana, bini nokonani biming mingean. Aro social media-o biming baksa roako dongako apsan blog-rango upload ka·ahamo. Uni ja·mano bia Miss Kameni nokoni ong·katangani bia joljol noktangchina re·angjaha. Uni gimin Miss Kameni risk-ba donga. Maiba ong·na nanga ong·ode, Miss Kameming anisa Sandiakode ma·sia. Aro bang·a manderangan bikode Miss Kameming anisa ma·sia Sandiako. Uni gimin risk dongani gimin ja·man jawalo maiba ong·na nanga ong·ode, angna namjawa ingipao bide Sandiachi sing·atoba bia an·tang bichaka nokonjok songonjok inemingna, indiba roramakode unon nikengana. Uni gimin bide bini Facebook page-o janapatahana. Ia me·chikara ang noko rona re·baemingna, noktangchina re·angkujana. Noktangchi sokanggija maiba ong·na nanga ong·ode, bini ma·gipa pagipa mahari ma·drangde angkosa ja·mano botna man·ginok, ba angnasa namjawajok, inemingna biara post ka·ana photo baksa. Sandia baksa roramgipa bini ripengskani photo-koba bini post ka·gipao man·chapaha ine agana, Sandiani ripengsa. Ia post-ko nikenbani re·baemingna bini nokon, Miss Kameni nokon, biko dokaha, satahamo. Bini ma·drang donga, bini mahari donga, bini ma·gipa pagipa donga, uarangkoba man soman pi·aha. Da·ode Miss Kame biko dokmangmange donjani gimin, video-ba manderangna viral ka·ani gimin, biko dokako mesokatani gimin, Miss Kame an·tangba aro uni pagipa ma·gipamo biko dokgiparangko FIR ka·jok. Uni gimin mandeskako ka·a nangani gimin skatang dokani satani ong·jamo. Ripengrang, da·ode na·simang ian Miss Kameni gimin talataniko ba agananiko nikangna gita aro knangna gita man·jokmo. Chu·gimik na·simang ianon uina gita aro ma·sina gita man·ginok. Maini gimin dokachim aro maidake ong·achim uko na·simang ia video-ko niani ja·manon uina gita aro ma·sina gita man·ginokmo. Indakemingna ian da·ode Miss Kameko dokgipa manderangko FIR-ba ka·jokmo. Na·simang video-o agananikoba knangna gita aro nikna gita man·ahamo. Dakemingna ripengrang, da·alni video-de iasan, ian gitalgipa update-kosan na·simangna ia video-o ra·baamo. Dakeming na·simangni ia video-ko chakchike niani gimin sakanti sakprakoba mitela.